baiklah belajar. Seterusnya kita belajar tentang dua perkataannya, yaitu memanggil. Memanggil dan dipanggil. Nah, bagaimana memanggil dan dipanggil? Oke. Man itu saya katakan adalah ibunya yang memanggil anaknya. Siapa anaknya? Adalah sub atau cara yang lain selain daripada man. Oke. Jadi kalau si man memanggil kepada sub atau cara yang lain, ibunya panggil anaknya, maka anak akan ada respon. Nah, apa arahan ibu, maka anaknya akan respon dan selesaikan arahan itu. Selepas anaknya telah menyelesaikan tugasan yang diberikan oleh ibunya, maka anaknya akan memberitahu ibunya bahwa tugas yang telah disuruh telah selesai. Nah, seterusnya si ibu pula akan memanggil lagi anak lain untuk membuat tugasan lain. Nah, begitulah seterusnya ya. Oke, itu bahasa kampungnya. Oke, bahasa buku teks pula, yang ini ya. Sub atau cara pemanggil. Sub atau cara dipanggil. Oke, jadi man ini adalah menggunakan sub atau cara ini, dia memanggil. Dan setelah selesai, dia akan memulangkan kembali tugasan, memberitahu si man bahwa telah selesai. Oke, ini man, ibunya, ibu, center. Nah, mana-mana yang penting kamu boleh ingat lah ya. Yang penting kamu tahu konsep dia. Dia akan memanggil siapa? Dia akan memanggil sub atau cara satu. Lepas itu selesai saja sub atau cara satu ini menyelesaikan tugasnya, dia akan memberitahu siapa pemanggil dia. Ini pemanggil, ini dipanggil. Ini sub atau cara satu, anak-anak dia akan memberitahu ibunya si man ini bahwa dia sudah menyelesaikan tugasan. Lepas itu si ibu ini, si man ini akan memanggil lagi anak yang kedua, yaitu sub atau cara 2. Nah, maka anak yang kedua ini menyelesaikan lagi dia punya tugasan. Lepas itu memberitahu ibunya bahwa sudah selesai. Apabila sudah selesai, maka si man ini memanggil lagi modul 3 akan menyelesaikan tugasan dia, apa yang disuruh di dalam badan atau cara dia, dan selepas selesai dia akan memberitahu man bahwa dia telah selesai. Begitulah ya. Jadi siapa memanggil, siapa yang dipanggil? Yang memanggil ialah si man sebagai ibu, yang dipanggil adalah sub atau cara. Oke, yang memulangkan data siapa? Sub atau cara. Kepada siapa? Kepada si man ini. Nah, begitu. Oke, kita lihat contoh yang ini ya. Oke, kita lihat contoh belajar. Mari kita bedah coding nih. Oke, ini siapa? Publish static void main. Nah, ini hafal ya. Lepas tuh nampak nih, hello. Nah, hello ini dinamakan sebagai fungsi. Fungsi. Oke, rupa fungsi adalah seperti ini. Dibuka, ditutup. Di dalam ini adalah parameter dia. Oke, untuk masa ini tidak ada menghantar nilai ya. Ini parameter ya. Tujuan parameter kita sudah bincangkan tadi adalah untuk menghantar nilai, dikongsikan nilai itu kepada sub atau cara yang lain. Tapi untuk case ini belum ada. Oke, belum panas. Oke, lepas tuh apa terjadi? Program baca dari atas ke bawah, dari kiri ke kanan. Maka apabila jumpa fungsi ini hello, maka dia terus panggil fungsi. Dia panggil nih. Nah, ini. Apabila dia panggil fungsi ini, dia akan laksanakan apa yang berada dalam blok fungsi ini, fungsi hello. Nah, yang berada ialah system out print /n hello dunia. Oke. Jadi, adakah dia pulangkan nilai? Tiada. Apabila dia tidak pulangkan nilai, maka di sini tetap void. Nah, bagaimana kita cara pulangkan nilai? Sabar dulu. Kita belum masuk lagi. Kita akan masuk, sabar ya. Ya, setekat ini kita belajar, saya tunjukkan konsep kenapa dia di sini void, sebab tidak ada pemulangan nilai. Oke?
Jadi apabila si Helon dipanggil, dia akan melaksanakan semuanya yang berada di dalam badan dia. Oke, lepas tu dia tidak pulangkan nilai. Sebab itulah di sini adalah void. Oke, untuk cara memulangkan nilai ini, sabar dulu ya. Kita akan ke contoh-contoh lain ya, untuk kamu faham. Setakat ini kita akan belajar apa yang ada di dalam buku teks ini ya. Oke. Jadi dia setelah selesai, maka dia sebenarnya apabila dia dipanggil, dia akan patah balik siapa yang memanggil dia. Dan apabila dia sudah sampai ke sini balik, nah dia tengok apa lagi di sini, tiada kan? Jadi program ini tamat. Nah, macam tu ya. Baiklah pelajar, kita coba bedah coding yang ini ya, untuk kamu memahami bagaimana fungsi itu berlaku, bagaimana sub atur cara itu bertindak. Oke, seperti biasa, apabila kita jumpa problem seperti ini, apa yang perlu kita lakukan? Ingat lagi SOP saya. Siapa yang tidak tahu SOP saya, lihat dulu siri sebelum-sebelum ini ya. Ambil ilmu di sana. Oke, kita akan blokkan dulu badan fungsi minta marka. Nah, ini badan dia. Sini ya. Lepas tu minta nama. Ini badan dia. Ini fungsi dia. Blok dia di sini. Oke, main ini dibuka, ini ditutup. Nah, ini adalah blok untuk main. Nampak? 1, 2, 3. Dan ini siapa? Ini. Nah, ini adalah blok keseluruhan atur cara ini. Oke, selesai blok. Seterusnya apa? Seterusnya program dibaca dari atas ke bawah, dari kiri ke kanan. Itu selalu saya tekan. Kenapa? Memang macam tu. Kena baca dari atas ke bawah. Tidak ada dari bawah ke atas. Package perisian saya, public class, my class. My class ini adalah variable ya. My class ini adalah variable yang kamu boleh ubah mengikut apa tajuk program yang kamu bangunkan. Oke, nah sampai sini dia jumpa siapa? Ini adalah scanner. Meminta isyarat bahwa berlakunya apa? Berlakunya input ya, menggunakan keyboard. Lepas itu dia turun lagi. Nah, dia jumpa sudah main. Apa si main buat? Nah, function. Ini adalah fungsi. Maksudnya, ini fungsi. Apapun ceritanya di bawah fungsi ini, di dalam blok main nih ceritanya, dia tak akan tengok ya. Dia tidak akan lihat semua nih. Dia tidak diabaikan sementara. Sebab kenapa? Sebab dia nampak fungsi ini. Maksudnya laksanakan dulu fungsi ini. Ini dia panggil. Nah, panggil. Siapa yang dipanggil? Si ini. Tengok. Minta nama. Oke. Apabila ini adalah atur cara public static void minta nama. Jadi apa yang berlaku di dalam badan minta nama nih, fungsi minta nama nih. Nah, kita jumpa siapa? Pengisytiharan. Kita jumpa pengisytiharan. Jadi pengisytiharan itu kita seperti biasa kita buat rem. Oke, kita buat rem. Oke, lepas itu apa yang diisytiharkan? Nama. Oke, kita daftarkan dia. Nama. Oke, selesai. Lepas itu bila di bawah dia apa? Output. Oke. Output ini, rem ini hanya dikenali dalam badan minta nama. Fungsi minta nama. Dia tidak dikenal oleh yang lain, tidak. Hanya berada di sini ya. Oke, dalam fungsi ini. Oke, apa dia? Print, masukkan nama. Maka ditulis di sini masukkan nama. Oke, titik bertindih. Lepas itu, nah, ini adalah arahan untuk kita masukkan nama menggunakan keyboard. Nampak? Nama adalah string. String ya. Jadi scanner dot next line. Nah, oke. Katakanlah saya masukkan nama Abu. Abu ya, Abu. Apabila saya tekan keyboard, dia akan masuk dalam rem. Nama menerima nilai Abu. Oke. Lepas itu dia turun. Dia cetak lagi. Terima kasih. Terima kasih.
Oke, tulis dulu. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih siapa? Lihat, tambah nama. Tambah nama siapa? Apa yang berlaku dalam rem? Abu. Maka di sini terima kasih Abu. Nah, begitu. Lepas itu apa terjadi? Lepas itu selesai. Nah, apabila sahabat cara minta nama ini selesai, dia kemana? Dia akan balik ke siapa memanggil dia? Ke main. Nah, sini. Dia kembali ke sini. Oke? Adakah dia menghantar nilai? Tiada. Ini jadi void dan dia balik. Oke. Tugas ini telah selesai. Compile itu akan turun. Nah, fungsi untuk minta marka. Maka dia akan cari fungsi marka. Nah, di sini. Oke, jadi saya katakan tadi rem dan output untuk fungsi minta nama dia tidak dikenali oleh fungsi minta marka. Tidak dikenali. Itu kena tahu ya. Oke, baiklah. Seterusnya kita sudah selesai yang ini. Dia akan patah balikkan. Minta nama nih selesai, dia akan turun. Minta marka. Oke. Maka dia akan carilah fungsi minta marka. Yang ini. Ini ya. Oke. Lepas itu, sampai di sini dia buat rem. Dia buat rem. Siapa yang diisytiharkan? Oke, adalah marka. Marka, masukkan marka. Oke, masukkan marka, titik. Lepas itu, nampak ini adalah signal, mesti masukkan marka. Ini arahannya. Marka berjenis apa? Integer. Maka di sini scanner dot next integer. Ingat tuh ya. Ini di sini sebelum ini saya sudah terangkan, ya. Maka katakanlah saya masukkan 90. Oke. Maka apabila saya masukkan 90, nilai 90 ini akan dimasukkan ke dalam marka. Maka rem menerima 90. Lepas itu cetak lagi marka Anda titik bertindih. Lepas itu apakah yang terdapat dalam rem? Ini 90. Maka ditulis di sini. Lepas itu habis. Ini selepas habis dia tidak memulangkan nilai. Cara untuk memulangkan nilai, sabar dulu, kita akan belajar. Oke, untuk masa ini belum ada. Sebab itulah dia void. Sebab dia tidak pulangkan nilai, maka di sini void, di sini pun void. Oke, dia selepas selesai dia kemana? Dia balik ke sini, ke main yang memanggil dia. Oke, lepas itu dia keluar. Tiada sudah kan? Tiada. Habis sudah program ini. Jadi, apakah outputnya? Nah, yang tadi saya sudah, kalau dikumpul semua, masukkan nama Anda, Abu. Terima kasih Abu. Masukkan marka Anda 90. Oke? Jadi, marka 90. Oke? Baiklah pelajar. Kita lihat pula bagaimana konsep parameter. Parameter dalam main yang ini ya, string arguments ya. Ini parameter dalam main, ibunya, centernya. Oke? Kita lihat di sini, ini adalah tiada parameter. Nampak nih, kosong saja dalam nih. Ini menerima parameter. Apa maksudnya menerima parameter? Sub atur cara 01 menerima parameter X. X itu siapa? Berjenis integer. Nah, boleh juga jadi dua seperti ini, tapi dipisahkan dengan koma ini. Maksudnya X itu dia boleh menerima parameter X berjenis integer dan Y itu, nilai Y itu berjenis double. Siapa double? Siapa integer? Ini adalah jenis data yang boleh dihantar ataupun diterima. Nanti kita lihat konsep seterusnya ya. Bila di sini lihat static void satu cara integer. Nah, nampak nih. Ini apa nih?
Ini adalah tata susunan array. Nampak ya? Saya sudah terangkan di sini sebelum ini. Lepas tu X. Ini array terbuka. Oke. Lepas tu string untuk pembeli ubah Z. X, Y, X, Z ini adalah variable ya. Kita lihat seterusnya. Nah, ini adalah static void sub atur cara. Oke, sub atur cara ini pembeli ubah, ini wajib, ini void pengulangan data, dan ini adalah X, parameter X maksudnya hanya berjenis integer sahaja. Kita lihat contoh ini. Oke, static void kuasa 2, integer nom. Oke, jadi nom ini adalah dia dapat parameter, menerima parameter. Adalah dia punya nilai sebelum ini. Lepas tu dia boleh laksanakan nom. Nom, katakanlah nom itu 2. Jadi 2 darab 2 sama dengan 4. Dimasukkan ke dalam jawapan. Maka jawapan akan mencetak nilai 4.0. Kenapa 4.0? Sebab dia adalah double. Walaupun dia menerima integer, namun jawapannya adalah double, otomatis jawapan itu akan jadi 4.0. Kita lihat contoh yang kedua. Halo pelajar, ini serius ya, serius. Kalau menerima nilai, fungsi itu menerima nilai, ini wajib ya, wajib ditulis. Ya, integer, jenis dia. Maksudnya otomatis dia mengisytiharkan parameter X, Y, Z itu di dalam sub atur cara cari jumlah. Dia ini dinamakan sebagai pengisytiharan untuk boleh digunakan pakai terus di dalam sub atur cara ini. Oke, mari kita lihat contoh ini supaya lebih detail. Oke, ini adalah sub siapa nih? Ini public class with main ya, center. Sampai sini. Nah, ini adalah fungsi. Fungsi atas sub atur cara dia panggil ya. Cari jumlah. Nah, dia menghantar 1, 2, 7. Ini ada nomor apa ini? Nomor bulat. Jadi dia berjenis integer. Oke. Jadi apa terjadi? Nah, ini integer X, integer Y, integer Z nih, ini wajib ditulis. Wajib kamu tulis yang ini. Jenis data dia apabila kamu hantar. Dan fungsi ini menerima nilai daripada main ini. Kita akan tulis dalam rem apa yang berlaku. X, Y, Z. Dia menerima nilai 1, 2, 7 di sini. Perlukah saya mengisytiharkan pembeli ubah ini di dalam kotak ini? Tidak perlu, sebab dia telah isytiharkan sini. Oke, jadi apabila ditambah jadi 10 kan? 10. 1 tambah 2 tambah 7 jadi 10. Jadi jawaban di sini. Jawaban perlu diisytiharkan ya di sini. Sebab jawaban adalah pengisytiharan setempat. Ya, pengisytiharan setempat untuk fungsi cari jumlah. Ya, di sini kita akan bincang juga ya tentang pengisytiharan setempat dan sejagat. Oke, ada belajar kan nanti? Ada belajar kan pengisytiharan setempat dan sejagat. Jadi ini adalah local declaration untuk function ini. Oke, jadi dalam jumlah hasil tambahnya adalah 10. Jadi dia outputnya ialah siapa? 10. Oke. Paham ya, belajar? Poin daripada contoh 3 ini adalah apabila dia menghantar nilai, yang wajib ditulis adalah jenis ya, jenis ini wajib ditulis. Mari kita lihat pula contoh 4 ini. Public static void main. Nah, sampai di sini nampak nih? Dia ini adalah fungsi ya. Fungsi. Dia menghantar apa? Ini parameter dia menghantar string ya. Sebab macam mana saya tahu string? Sebab pembuka kata, penutup kata. Nih. Kelihatan pintar. Ini ada titik perpuluhan antara float ataupun double. Boleh diterima. Oke, lepas tu dia panggil fungsi ini. Nah, ini fungsinya. Jadi kita tahu sudah ini adalah berjenis string, maka wajib tulis string. Nah, item ini adalah pembeli ubah. Ini adalah ada titik perpuluhan. Jadi di sini boleh double, boleh float, H.
Oke. Lepas itu dia buat apa? Harga. Nah, ini item siapa? Telepon pintar. Jadi outputnya ialah harga. Kenapa saya tulis harga? Sebab dia pembuka penutup. Nah, ditulis secara langsung. Sampai di sini adalah apa yang berlaku dalam rem. Dalam rem siapa? Nah, ini telah disetiarkan. Oke. Jadi siapa di dalam item? Telepon pintar. Maka kita akan tulis telepon pintar. Oke, lepas itu ada lagi pembuka kata dan penutup kata adalah. Nah, H berapa? 1.500. Nah, habis. Oke, dan inilah dia punya output. Bagaimana pelajar? Puas hati? Kalau puas hati jangan lupa bagi juga kepada kawan-kawan yang lain yang memerlukan, yang tidak tahu bagaimana masuk dalam channel Bedah Coding nih. Suruh mereka masuklah dan belajar di sini dari awal sampai siri-siri selanjutnya. Untuk siri seterusnya kita akan membincangkan tentang bagaimana ini mengembalikan data. Ini adalah tajuk yang kita bincangkan tadi ya, yang kamu tidak sabar-sabar menunggu bagaimana untuk mengembalikan data itu. Oke, ikuti siri seterusnya melalui channel Bedah Coding. Jangan lupa subscribe dan berbagi video ini kepada sahabat-sahabat yang lainnya untuk sama-sama kita belajar membangunkan sains komputer sebagai satu subjek yang boleh membantu pelajar untuk pemeriksaannya. Itu saja daripada saya untuk siri ini. Assalamualaikum. Bye-bye.